তিনি haste gwnanggoino जों jotono sawi mano তিনি third ଅଧିবেশন assembly udino তিনি jotono sawi mankha Tripura mothano wngwi 13 jona MLA rok তিনি Roman script no tuiwi o hol bisingo choba khlaimani mangpili chino rok kasawi phaikha mahaikano achogwi bench o tongya kariwi তিনি speaker ni thanio thangwi Tripura mothano 13 jona MLA rok choba khlaimani Roman script no tuiwi choba khlaimani mangpili chino rok assembly hall ni kasai phaikha nainagari chini mangpili bo.